Pangalan, Paps? Francisco Abel. Francisco, nice meeting you, Paps. Taga saan ka, Paps? Tiga Binyam po. Anong bike gamit mo? Simon, TikTok with. MTB. Nasa magkano yung total worth ng bike mo? Mga nasa 14 to 15. 14 to 15,000. Non-stop like this, gonna rock the party non-stop like this, gonna rock the non-stop like this, gonna rock the party non-stop like this, gonna rock like this, gonna rock the party non-stop like this, gonna rock like this, gonna rock the party non-stop. Paano ka nagkaroon ng bike? Pinag-ipunan din. Pinag-ipunan? Ano yan? Galing saan? Sa baon, sa school, sa trabaho? Pwede malaman ko ng trabaho mo? Production. Production sa manufacturing company. Nice. Thank you, Paps. Shoutout na lang din kay Nico. Gilis-gilisan mo naman. Aba. Bakit na nangyari? Ayaw ayusin yung ayusin yung bike? Di nakasama? Tatlo lagi. Pangalan, Paps? John Dave Rodriguez po. Yo, nice meeting you, Paps. Taga saan ka, Paps? Taga Calamba, San Jose po. Calamba, Laguna. Apo. Anong bike gamit mo? Mountain Peak na MTB. Nasa magkano yung total worth ng bike mo? 30 plus po, 30k plus po. 30 plus. Paano ka nagkaroon ng bike? Pag-iipon lang din sa school, mga baon. Pinag-ipunan mo galing sa baon sa school. Yo, nice. Thank you, Paps. Shoutout sa mga magulang ko dahil. Andito na ako. Pangalan, Paps? Ako po si Jobert Salon. Jobert, nice meeting you, Paps. Taga saan ka, Paps? Taga Kabuyaw po, Pulo. Anong bike gamit mo? Tosik R-Type po. Tosik R-Type na RB. Nasa magkano yung total worth ng bike mo? Kasama na yung mga upgrades sa accessories. Estimate ko po is 18 to 20. 18 to 20,000. Paano ka nagkaroon ng bike? Pinag-ipunan. Pinag-ipunan po. Pero actually po, dati nagbabike na po talaga ako. Nahinto lang. Then nag-ipon po ako, bumili po ako nito. Ano yung pinag-ipunan? Galing sa baon o sa trabaho? Galing po sa trabaho. Trabaho? Yun. Nice. Thank you, Paps.
Shoutout kay Nico Marudo. Sira yung bike, di nakakasama sa amin. Pangalan, Paps? Josh Balawang po. Josh, nice meeting you, Paps. Nice meeting you, sir. Taga saan ka, Paps? Taga Dasmariñas, Cavite. Anong bike gamit mo? Ano po, sir? Trek Marlin 5 po na 2021 na model. Trek Marlin 5 na MTB. Nasa magkano yung total worth ng bike mo? Kasama na yung upgrade na, sir. Kasama yung upgrade sa accessories. 26 to 30k po. 26 to 30k. Estimate po na upgrade bike Estimate. price. Crank up the music, turn up the heat. I can feel that fire burning in my feet. I'm getting ready, and it's getting loud. That wooden dance floor is calling out my name right now. DJ, play me a Morgan Wallen song, 'cause I got my whiskey glasses on, and I came here to dance. I came here to dance. I came here to dance. Come on, came here to dance. So hold on tight and take my hand. I came here to dance. Paano ka nagkaroon ng bike? Ayun. Ito, last year, niregalo lang ng tatay ko. Yun, biglaan lang din kasi nag-request ako sa kanya ng ganito. Gusto ko ng bike, matagal na. Ayun, nung last year, binigyan niya ako ng bike. Yun, ginamit-gamit ko na. Ayos ang bike ng tatay mo, ha? Oo nga, sir. Oh, nice yun. Kaya ginagamit-gamit ko talaga. Kasi sulit ko, sayang din. Sayang. Thank you, Paps. Thank you, Paps. Thank you din, Thank you, sir. Paps. Ano po, shoutout sa nanay ko, pinayagan ako mag-bike. Yun lang, sir. Pangalan, Paps? CJ Argilo Escabo po. CJ, nice meeting you, Paps. Taga saan ka, Paps? Taga Santo Tomas po, Batangas. Santo Tomas, Batangas. Galing ka pang Batangas. Ano oras ka umalis ng Batangas kanina? Santo Tomas. Mga 9 po siguro. 9 AM. Tapos ano oras ka dumating ng Nubali? Siguro 1 hour and 30 minutes siguro pagdating. Mga 10:30, mga ganon. Anong bike gamit mo? Ano po, Sagmit. Sagmit na MTB. Nasa magkano yung total worth ng bike mo? Kasama na yung mga accessories sa po, siguro mga 30 lang po. 30,000. আমার কি দোষ বল তোর আসে না আজকাল ঘুম মানুষ রাগ করে খুব তুইও একটু পরে ঘুমিয়ে চুপ আমার চোখ ওয়েব সিরিজ এবার মনটা নেই তো সেখানে আমার স্বপ্ন আমায় জাগিয়ে রাখে ঘুমাবো কিভাবে কে জানে তুই বলিস ফোনটা রাখ পাশ ফিরলেই মন খারাপ জানলার ফাঁকে আলো কি মারে যতই হোক না রাত আমার লাইফস্টাইল ধর তক্তা মার পেরে কোনো রোজগার নেই কতদিন আজ হয়ে গেল মাস পেরে একটু হাসতে শেখ ভালো হবে সব ভাবতে শেখ একলা না চলার প্রমিসটা রাখ নিজের নামটা লাস্টে লেখ কজনের ভরে রোজ রাত্রে প্লেট কজনের ভরেছে আজকে পেট যেটুকু আছে তা কম কি তুই ডুবে যাওয়ার আগে ভাসতে শেখ মনকে বোঝাই তাও সে বোঝে না তা বলে ইন্টারভিউ এর আগে শার্টটা কেয়ার গোজে না ঘুমটা আসলে পরে ভোরের স্বপ্ন আঁকড়ে ধরে আমি কি একাই খুঁজি সেও কি আমাকে খোঁজে না আমায় বোঝে শুধু আমায় খোঁজে শুধু আমার দ্বারা Paano ka nagkaroon ng bike? Ano po, bininta ko po yung dating bike ko Para mabili yung bike na yan. Yo, nice. Thank you, Paps. shoutout dyan sa Team Akap, kaya sa Team Cardo, mga taga Palawan dyan. Yun, sila, yung tropa mo. Shoutout dyan sa